Ciebie pochwalony Jezus Chrystus. W tym roku, od czasu jak matula pomarli, ojciec sławują, bez baby w kałupie widać. Więc jak głodny, jak najedzony. Może wiecie, może ci najdziecie, to roztręćcie mnie, przecie wy mój krzesny. To doraźcie, bo przyjdzie się całkiem zmarnieć. Toż wy nicę mnie raz raili. A wiesz, Wojtek, ze mnie mam na ciebie dziewczynkę bez. Tak, to poza jak sam. A poza kto ona ma? A jak za? Chcecie się z Cipola? Kupek wyprawy? Krowę? A może co jest, co ja, co? Pokrywuj. A z gęby jak? Nic tego warta, chłopacy. I sobie tego. A z nogów jak? Chociaż proste ma? Nie rozkarajna jaka? A być proste jak młode zuski. To dobre. To zaprowadźcie mnie do niej. A co będzie jak o mnie spytają? Nie bój się, a wszyscy go moja głowa. A potrafi z tyłu chodzić się z dziewczyną? No, to już za później. Ja będę gadać, a ty potakuj. No, tylko, a może ja harmonię ze sobą wezmę? Może to co da? Nie bój się, wsio będzie dobre. Harmon to weź. Zawsze o posek więcej można prosić. A wodkę macie? A co z bez tego za rajki? Pójdzie. Słuchajcie, Kuby, a może by tak co zaśpiewać, bo gadać to już nie ma ocen. To zaczynaj, Marysia. Ja tam nie potrafię. Ciotku, pomożecie? Przecież wy na gościnach i na weselach śpiewali, to zacznijcie jakie pieśnie. E tam, kiedyś to się śpiewało, ale teraz to jestem za stara, trudno głosu z gardła dobyć. Ale jak chcecie, to zacznę. Oj, dolina, dolina, oj, pomiędzy gorami, oj, jedzie już kawaler, oj, jedzie ze Spartami. A te pieśni znacie? Nie pamiętam tylko jak się ocyna. A potem tak się śpiewało. Mamo, moja mamo, predaj czarną krowę, wydaj mnie w tym roku za spokój i z głowę. Śpiewaj, Handzia, śpiewaj, może co wyśpiewasz, jak nie widać, rajki do ciebie prydą. Rajko kawalera pięknego prywiedzie, a lata swoje psecie masz. Oj, będzie wtedy, oj, będzie. Najpierw z rekowiny, potem weselisko. A my ci zaśpiewam. Zapukała zieziuleńka na ganku, oj, zapłacę młoda panna, już w wianku, już w wianku. Za młoda, jeszcze Jona za młoda, jeszcze jej na zamęście skoda. To z Jona u mnie jedna. Byle komu jej nie dam. Oj, nie trzymajcie dziewczyny, nie trzymajcie. Jak się godny kawaler trafi, wydajcie, kumo, wydajcie. Młode latka prędko mino. A ty nie namyślaj się, dziewczyno. Poszła Kasia na jagody, napotkała Janka. Prosiła, by pomógł zbierać jagody do dzbanka.
ale Janek nie miał wcale do tego ochoty. Wolał Kasię pocałować i zacząć zaloty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. O Jezu, jak się zdychała, jak do was dym leciała. Wychodzę ja na ulicę, a tam idzie dwa chłopy. Poznała ja je, to z sąsiedniej wioski, bo ja tam familiatów mam. Doszedł Wojtek Franków ze swoim strykiem. Oni na pewno szli do Handzi w rajki, bo ja słyszała, że Wojtek żenić się zamyśla. Ja ich podsłuchała. To ja chucę i ogrodami poza studolu do was leciała, żeby was powiadomić. I oni trochę przystali na ulicy, coś ci pogadują. Stryjorko ręcami wymachuje. Wojtek trzyma harmoń na ramieniu. Kumo, jak nie widać tu prydo. O Jezu, a co to będzie? Może to nie do nas? Do was, do was. Tak się zaśmiecono. Handzia, prędzej, uprzątnąć trzeba. O, pan Handzia. Ty prędzej stoł nakryj, a ja pozamiatam. Lecz do komory się przebrać. To my już może pójdziemy, już my może pójdziemy. Nie idźcie, kochany, nie idźcie, ostańcie. Ja się czegoś boję. Może oni nie do mnie idą, może gdzie indziej. Posiedźcie, będzie mnie raźni. Posiedźcie. To ostańcie, ostańcie. I tak się dowiecie, no co do tego. Ostańcie. No to ostańcie, ostańcie, ostańcie. Co tam idzie? Prosi, prosi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Siadajcie, prosi, siadajcie, tak po znajomości. To zwy dzisiaj nasze gości. Ślimy sobie ulicą. Szli i do was przyszli. Może co dla nas macie? Może co przydacie? A co wy kupić chcecie? Ty no to kawaler młody chce kupić kunia do parek. Nie mamy na przydanie. Może być dla nas krowa. Byle nie stara i zdrowa. Nie mamy. To może jałowice macie. Ile mi przydacie? A pomyślnie, a może i mamy, ale Jona za młoda, to drogo kosztować będzie. Oj, drogo. Potarguję się, ale jak kawalera przyprowadził, co pieniędzy nie stoi. To ja już powiem od razu, chcemy do was przyszli. Przyślimy do was w rajki, bo wasza córka spodobała się temu oto kawalerowi. No? Przecież ja nie znają. Widział ją na odpuście. I męczy mnie, i męczy, żeby ją wyraić. Gdzie znajdę lecho i racka? Co gadacie? Byle kogo ja by wam nie dali. Ale Wojtek to chłopak dobry. Ma gruntu cztery morki. Nie stare chałupę. Muzykant z niego zechoko. A i sam nie głupi. A nasza dziewczyna jak leśna malina. Krew z mlekiem. A do tego młoda, robotna jak pszczołka. Oj, kłaniajcie się, matuli, kłaniajcie, proście, że pio wam dała. Zatem pięknie prosi. Matulu kochana, weźcie za zięcia tego oto młodziana. Przecie nieznakomy, nie zna się ją strony. Kto może wiedzieć, co to złe? Mój Boże, mam jedne, jedyne te dziewczyny i trapię się wolno. Niech będzie mnie, żono. Co dacie, to dacie, byleby mieć babę w chacie. Przecie Handzie spytać trzeba, czy jej nie wstydliwy Handzia. Jak ci się widzi ten kawaler? Jeszcze mnie do zamęścia się nie chce, poczekajcie, matulu.
Nie słuchajcie, kumo. Każda dziewka tak gada, bo jej nie wypada, bo jej wstydno do kawalera z piscy. E tam, ale nie moja Hania. No, ona jest za młoda, a mnie jej skoda, oj skoda. A tego chłopaka to nie skodujecie. To sierota. Matka jemu pomarła i nie ma komu strawy gotować, kosule wyprać. A to mój Kseśniak, to mnie strasznie jego żal i chciałby jak najlepiej dla niego. No, ale i dla waszej córki też. Kumo, kumo, lepiej wy mnie posłuchajcie i za mąż ją wydajcie. Latka leco, żeb się starą panną nie ostała. Pierwszy targ najlepszy, pierwszy kawaler najmilejszy. Nie trzeba pomijać, a spójrzcie, z gęby niczego waty, a i mięso ma zalety. Muzykant nas chwał, posłuchajcie, co Rajko gada. Stryku! Stryku! Co tam? Wyciągnijcie butelcynę, co tam będzie, o suchej gębie gadali. Hania! Chodź, Hanzia, nie bój się mnie, przecież ci nie zjem. Będziesz gospodynią w mojej chacie, będę cię sanował, pacyś. Kumo, przynieście słoniny, kiełbasy, jajków półkopy. Żeby nie, trzeba za grzechy podać, żeby nie mieli co gadać. Kumo, kochana, wy też się zajmijcie wszystkim, bo ja, nie moja głowa. Przecież u pasak dogadać się sam. Najpierw wypijem, a potem pogadamy. A bo to nam czasu mało. Na szczęście, na zdrowie. Jasne, jak po słowie. Nie chwaląc się, ale Wojtek to taki kawalir, ze drugiego nienawiść. Robocy. Gozołki nie pije. Pali tylko fajkę. Nie żadna tam po wsi noga. Gospodarkę ma po ojcu. Cztery morgi pola i łąkę. Koni u niego jak lwy. Kałupa u niego jest. Tylo, że w kałupie baby nie ma. Bo jest to niezeniaty. A jak zagra, bo muzykant dobry, to wszyscy ludzie aż się tlo do tańca. To nie zadbam, że się taka chudoba marnowała, to z ją wam handzie na rękach nosić będzie, bo mu się strasznie spodobała. Chodź tu, dziewczynko. Nie bój się. Nikt dla ciebie źle nie zycy. Jeszcze będziesz linkować. Bez całe zycie. Spacie, spacie, wolę zacie. Minę zatuj, Handziula. Józef za stary dla ciebie. Nie mam żonki. Ni dziecku, to cały majątek dla Wojtka zapisał. Bo ja lubię tego urwipołcia. Polubisz i ty. Polubisz. Jak nie teraz, to po ślubie. Lepiej wypij na zdrowie. Ale ślub, a później choć nie chcę stu lub. Kumo! Tak gadacie, jakbyście same za mąż nie wychodzili. Toście zapomnieli, jak za swojego Franciszka muzykanta szli. Tak samo, przyjechali rajki, byli za rękowiny,
a potem weselisko na całe wioskę, że ho, ho. To i handzia takiego wesela warta, a że to moja kraśniaczka, już ja jej prezent przygotuję. Nie gadajcie, kumy, bo nie ma se do sumy. Lepiej wypijcie po kustycku, a potem ugadamy się, co i jak. No, matka, wybierz sam za swoje córkę. Zajście ją pięknie wychowali i zabijcie ją dla naszego Wojtka dali. Przecie, Kandzia za młoda, posak nie gotowy, od skubio dziewki pieze na nowe pieriny. Jest nas kupa, jest nas wiela, uśpijemy do wesela, o weselu będziemy gadać, jak pojedziemy na upatry do Zeniucha. Nie ma nic na ładne oce, potem się obacy. O moja ty córeńko, już mnie ciebie zabrać chcą, słuchaczko, ty moje najmilejsze, jedynacka moja, a co ja sama zostanę już sierotą, Boże mój Boże. Jeszcze nie lamentujcie, matulu, jeszcze poczekajcie, jeszcze mnie nie dajcie. Kiedy tak pięknie proszę, co mówić mi jako? Boże mój Boże, co ja teraz robię? I Handziuli szkoda, i tego tam Wojtka. Widać z niego dobre chłopacysko, ale jeszcze przypatrzę się jemu z bliska. Chodźcie tutaj, kumo, na jedno słowecko. Wy tu gdzieś zyjecie musi niedalecko, to wszystko wiecie. A jakże, bo to moja krześniaczka, jalani prawie jak matka, tyle że nierodzona. A że swoje dziecko w nim mam, to ją lubię jak własne córkę. No, to z tego gadania, a gozałka dostać będzie chyba do rana. Nie będzie. Bierzcie za kieliski i pijcie na zdrowie. Wy matka, i kuma, i te fajne kobitki, i nasze młode. Gdzie oni? Wojtek! Chodź tu i handzie prowadź. Na zdrowie! Na szczęście. Wypijcie kumecko za nasze zdrowecko. Stuknijcie się ze mną swoim kieliseckiem. Ot, żeby ja tak kobitkę parę lat temu poznał, to by jej podumał. I może ożeniłby się, a tak łostał się sam w kołupie, jak gołek w płocie. Tylo, że tamtego Wojtka po sąsiedzku mam, to może miło puści na starość. Ja to, że biedna sierota wdowa się ostała, domowników nie mam, chłopa nie mam, tylo te handzie polubiła, jak się ona kiedy wyda, to ja pójdę do niej dziecko wkołychać, jak Pan Bóg da. A to ja nie mam chałupy, do mnie przychodzi, będzie nam we dwoi weseli. A co to za bezczestnictwa gadacie? Staremu to nie wypada. Choć z was chłop niczego warty, ale za nadto pyskaty. Po co mnie do waszej chałupy iść? Ja swoje mam. Po ślubie, kumecko. To co innego, ale mnie już nic do tego. No, to wypijem za naszych młodych. To i wypijem. Niech żyją, niech żyją przez długie lata, a szczęście, a zdrowie niech im przeplata. Na zdrowie, Jakubku, wypijem po kubku, bo jest ze
za mało w cupku. Dobra nasa, dobra wasa. Jest na stole tu kiełbasa. Upiła się, ledwo stoję, to za twoje, to za moje. A jak mi się zdarzyć zechce, to umiję się raz jest. O, moja nieboska modela, to dobra była. Ale mnie nie raz drapakiem to przez łeb zdzieliła. A boście pewnie byli marci. A ja tak podumam i może łożenie się. Łożenił się po raz który, łata sobie w potkan dziury, a ten stary ledwo zipie, ja do niego, a on skrypie. U baby włos długi, ale rozum krótki. Napijmy się wódki. Pięknie, proszę, bo jak nie wypijesz, to już się wynoszę. Powiedz, Kasiu, gdzie pójdą, to już prowadzę. Moja matej z drobną depce, jak ja do niej ona nie chcę. Żeby ty mnie, jak ja tobie, byśmy żyli dobrze sobie. Ale ty mi kiepsko życzysz, jakie ludzie to tych życzysz. E tam, Rajku, żarty za was to się trzymają, nie wstydź to. A co i gusto? To z nam weselić się chca, a nie się smucić. Zmówienie jest odprawione, teraz będzie weseliko. Jak chca, ludzi zaprosim, Grajków sprowadzim. Wywiniem łobet tasa, zop, tasa, zop, tasa, Macko kochana, do samego rana. Hej, ha! No, ale czas na nas. Dość na dziś tego wesołego. Do zobaczenia. Do miłego. Wojtek, zawracajmy w swoje strony. Zawracaj tu. Niech będzie pochwalony. Na wieki wieków. Idźcie, idźcie. Jak kumkowy, nie podłuży, to pan śmierdzi tysić musi. Oj, nie bójcie, wszyscy umęcie, że cześćka mnie umęci. No, a my od jutra do roboty. Cukować by prawe dla Handzi, białe suknie szyć do ślubu. Widać, tak musi być. Bo mąż, jak i żona, jest od Boga przeznaczona.